Вай правительствоно бина болчу белхан хьокъехь, 13 шарахь вай дина долчу хӀуманна тӀехь вай диниг. Вай паспорташ юкъадаьхна. Вай дашо ахча дуй, нахара. Образцаш вай яийтина, матрица, кечйина матрица, 1000 нахара, 50 000, 500 нахара, 1000 нахара, и дашо, и матрица яйтина, и ахча. Просто символический ахча ду иза, но цуьнан тахана муьлхха а банкехь 1000 нахара, 1000 евро хуьлу цунах, даже чуть цигахь сертификат ду, и деши дуй, ну, вес этого золота, и цунах банкехь дӀа а делла, хьан ахча хьаэца йиш йолуш, муьлхха а ахча хьаэца йиш йолуш. Короче, иза бина вай, паспорт юкъадаьхна вай. ТӀаккха тахана цо суна бохуш дерг, правительство оьшуш яц бах цо. Цхьа а тайпана адамийн, нехан хьашташ кхочушдан таро йоцуш, просто цӀарана оцу наха вовшах а кхетча, шайн хӀума дӀадахьархьама цара лелош болу болх а, лелош болу правительство вайна оьшуш яц, мы должны от этого избавиться. ХӀинца кхин хӀумма ца хилча, Жамбулат ша соьга массаза и вистхилла, цунна шена хаьа иза. ХӀара алахьара, важа алахьара, хӀара кехат лахьара, важа кехат лахьара бохуш. 20 000 сов дуй баа йиш йолуш, 20 000 сов семьеш тховкӀело эцна-кх, вай дӀаделла тоьшаллаш долуш дуй, подтверждение ерг, важа ерг, важа ерг. ТӀаккха, Бадро, хьо хьайн кхорда даг дац, цигара хьан, хьо мел соьца связи вийлина да, хӀокху, Сайга хьахош ду, да, цунгахь ду, кхин чохь дерг долуш ду. ХӀокха, ас хӀун боху аьлча, иза суде вина, прямой телефон шетна, суде хьо связи вина, вай. Ур-атталла просто суде дӀа а оьхуш дуй, цхьанне цхьа хӀума хила дезаш, суде дӀа а оьхуш, я судехь выступать деш, вай наха, вай далуш ду, да, сатахана нахана дала пенсиш дац, сатахана нахана дала ахчанаш дац, зарплаташ дац. Но хӀора вай институт власти хӀара хилар, хӀара дерриге дуьнено къобалдина хилча, если Европейский Союз, масийтта пачхьалкх юкъахь йолуш, цара вай дош деш, вай тӀелоцуш хилча, Совет Европы, царна вай дош хилча, цара вай тӀелоцуш хилча, ОБСЕ, 57 государств мира, цара вай тӀелоцуш хилча, хӀара вайн суна оьшуш ма яц и инструмент, суна кхунах хуьлуш я зарплата а дац, нехан недовольство йоцург, дукхах болчеран, наха олуш дерг тӀаьхьа дуьйцург доцург, я цхьа а тайпана сайн цӀерачарах, сайн нахах, массаьрца а хер а вина, хада а вина, дӀаваьккхина со хӀокху балхо таханлерчу дийнахь. Иштта хӀокху суна юххехь болу накъостий баьхна. ТӀаккха гуш лаьтташехь, харцо юьйцуш хилча, и харцо ю иза дац. И харцо ю. ХӀара пачхьалкх правительство хӀунда ларъе еза? ХӀунда ларъе еза хӀара преемственность? Нагахь санна вай оцу Горский республика йолчу хенахь дуьйна дӀа, вай таханлерчу дийне преемственность еш, 91-м году и правопреемникаш ду тхо оцу пачхьалкхе аьлла, вай дӀахӀиттина хиллехьара, прибалтикаш санна, вай тахана маьрша а долуш дӀадахана хир дара шуна. Прибалтийский республикаш 50 шарахь оцу Совет импери олалле кӀелахь лаьттина ю шуна. 50 шо даьлча, цара и шайн структураш сохранить яр бахьана долуш, и 50 шо даьлча, маьрша а йолу пачхьалкхаш дуьнено къобал а йолу, дӀаяхана пачхьалкхаш ю шуна. Вай таханлерчу дийнахь 57 пачхьалкхо признать дина, 57 пачхьалкхо признать дина структура ю вай тахана ларъеш. Ас, да, вай дипломатический отношенеш шина пачхьалкхаца а яцара, а признание как субъекта вай 57 пачхьалкхаца. Иза ОБСЕ яра шуна. 57 иш яра шуна, кхин шиъ яра шуна. 66 пачхьалкх. Во время выборов, да, хьа даьккхина, да, выбор, Ну, и выборш яра суна, и выборш бахкара суна. Признать, да. И выборш царийн яра. ОБСЕ-но йина ю уьш. И 57 государств входит туда. И оцу ОБСЕ-но уьш просто выборш яцара, вай Конституци тӀехь йина выборш яра уьш. Признать. И это вай Конституци тӀехь 92-м году независимое суверенное государство бохуш йолу пачхьалкх ю, оцуьнан бух тӀехь харжамаш бу аьлла, Ӏедал хатта а дина, и Ӏедал хаьржина структура ду вай. И Ӏедал ду вай тахана лардеш дерг. ТӀаккха тахана и оцу Ӏедал цӀарах оцу Гааге гӀазкхашна дуьхьал чуделла дов ду вай. Вай хӀинца и массо а хӀума тӀаккха тахана, дӀаяьккхина цхьа минута. Мехала хеташ дерг хӀун ду? 2017-чу шарахь Брюсселехь бывший президенташ болуш, члены палаты лордов болуш, хӀара Европейский Союз, Европарламент декъашхой болуш юкъахь, российский политикаш хьа а балийна, вовшах а кхетта, Оцу Брюсселехь дӀабаьхьна болу гуламмий, цаьрца бина болу сацаммий, вай цаьрца хилла долу договор подписать дина, дуьненан оцу Европарламентан декъашхой юкъахь а болуш, вай подписать дина договор ду. Тахана хӀара гӀуллакх дӀадирзинчул тӀаьхьа, Путин дӀавирзинчул тӀаьхьа, Россица йолу юкъаметтиг. Оцу вешан бина болчу договор бух тӀехь къастор ю юкъаметтиг аьлла билгал а яьккхина, охьадиллина и документ ду вай. Хьалсаш, оцу документан цара диниг. И документ тӀелаьцна бина болу гулам, иза эфире бела, дехьа а бела, сехьа а бела. И дегас, хӀокху Сайд-Махьмада дина долчу къамелан юкъера, 1,5 секунды, 1,5 минуты цхьа юкъера выразить, вытащить дина. Цо иза дӀачукхоьссина, и цӀа даха. Кхечара висит, висит варий цигахь? Висит. Висит цигахь, и бегги белха дӀа а баьлча, чохь ша яа а Ӏаш, цига баьхкина болу гӀазкхий, вукхаьрца, висит цхьа хелхар дина аьлла. Иза Кадыровс телевиденехь гайта цӀахь. Цигара юха кхуза хьатеса иза. ТӀаккха кхузахь шайн агентура меттахь яьккхира цара. Ву! Аьлла. Я договор хьахуш стаг вац, я йина соглашение хьахуш стаг вац, я вай хӀинца оцунна хила безаш болу, хила болу аьтту, оцунна кхиам и хьахош стаг вац. Массо а виситий, хӀокхуьнан хьадаьккхина долу Сайд-Махьмадан юкъера хьа, хӀинца хӀокхо шен доклад тӀехь билгалдаьккхина ду иза. Ас суна цундела дицделира суна, со тӀе ца кхечара ас, сацур ду-кх ас аьлла. Оцу тӀаьхьа хӀинца цо боху Хачукаевс йина йолу преступный хӀун яхьа дина заявление по этому поводу Закаевс хӀумма а ца дира. Ас хӀинца тахана шуна хьалха боху. ХӀара гӀуллакх доладелчхьана дуьйна дӀа, вай пачхьалкхан цӀарах вай хилла йолу позици ю. Вай позици: независимость не самоцель чеченского народа. Независимость — это гарантия безопасности чеченского народа. И позици Джовхаре хилла ю, и позици Аслане хилла ю, и позици тахана вай ю. Ас сайн доклад тӀехь и билгалдаьккхина, что мы преследовали не просто цель установления независимости, нам это необходимо как гарантия безопасности, с тем, чтобы наша судьба, судьба народа не зависела от выпитого или недопитого кого-то, кто сидит в Кремле. И вай хилла долу зуламаш, зенош, уьш перечислять деш. ТӀаккха, естественно, оцу къамелехь Джовхар, хӀинца тахана дагаваийтина Джовхарс, шу цига баладе хьорий цига ваханиг, Слепцовскехь шу гӀош, Гачевца, цигара араваьлча, Джовхарс дина къамел дагадогӀу. 15 минут мне нужно, бах цо. 15 минут, чтобы договориться с Ельциным. ХӀинца интересно, ойла йина хир ю-кх аша, да? Везан Дела, 15 минутех хӀун къастадо волуш хилла те Джовхар Ельцинца? И ас аьлла йолу позици ю, и ю-кх иза. Если есть другой формат, обеспечивающий гарантию безопасности, кроме независимости и субъектности международного права, положите его нам. Если его нету, позвольте, сколько раз вы будете нас убивать? И ю и позиция, дуьненна хезаш и ю, дуьненна хезаниг и ю. Суна со вевзачо, сан дай бевзачо, сан цӀа девзачо никогда в жизни эр дац суна, хьаллиг цхьа хӀума ду, ша хӀуьттаренна ца ала. ТӀаккха цу хьокъехь цигахь хӀун дан, муха нисделира и аьлча, иза царна и мила яра и? Гануш. Гануш. Ганушкина бохуш яра и, шуна йойсхуьйту, Россия, правозащитница, дара цӀе яхана, старуха такая. И цхьа клише юкъ, цара юкъ яьккхина. Мы дали Кадырову столько независимости, о которой не мечтали Дудаев и Аслан Масхадов. ТӀаккха и цо цигахь озвучить дичи, цигахь Илларионов, хӀузам президент Литвы, Латвии, цигахь хаза нехан чӀогӀа представительный конференция ма йоьдуш ду. И цо аьлча ду, и цхьа дог деца и ца ду. Цара вайна и кадыровский вариант предлагать еш хилла 400 шо ду. Начиная с Шихмирзы Окотского. Никто на это не пошёл. Никто, ни Таймиби болх, ни Шихмирза, ну, цунна тӀехь бохуш берш ду, цхьаллиг цхьа оцу варианта реза хир вац. И кадыровский независимость ю а цигахь аьлларг. Ю, цо, не. Кадыровский цо, вукхо кадыровский тӀехтуьйгӀа, а хӀокхо оцунна дуьхьал хьала а иккхина, хӀокхо и начал вот эту свою тираду. Вот этот независимость. Да, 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 да. Нам эта независимость нафиг не нужна. ХӀинца цо боху, моя, цара елларг. Цо Кадыровна елла йолу независимость юй. Просто из контекста хьадаьккхича, цунах Кадыров елла маша тхуна долу дуй, ни Закаеву, никому не нужно было. Оцу, это вырезано. А цунда, а со гуттара аьлла, эмоции когда захлёстывают, человек может наговорить, ну, са ду иза, это любой чун. Дала вай цундела ма аьлли, собар, собар, собар хила дац. ХӀокхо Ганнушкин независимость, хӀинца оцунна дуьхьала ша ни Закаеву, ни мне, никому это нафиг не... Да, вот Закаевна предлагать йира и независимость. Путинс йира. Путинс кхузийна Закаевна и предлагать. Москва йина, юхар, мила вара, хӀара ваийтина йина, Казан, не, Казанцевс Москва йина, Элимджинов Лондоне ваийтина йина, Брюсселе ваийтина йина. Мне делали эти предложения. Ас иза лачкъина ма дац, ас сайн жайни тӀехь охьаяздина а ду иза. Но хӀинца юха кхин цхьа момент ю. Августовский события дӀаела, иза а шун ролик крутить ца деш ма, иза а царийн ю иза. Соьгара интервью оьцуш бу гӀалахь. И мне задают вопрос. Хьажал, со оцу правительственной делегации переговорщикахь, гуттар переговорщикахь хилла ву со. И, естественно, я ещё и командир. А августовский события йолуш со гӀала чохь ву, Асланний, Сайд-Хьасанний, уьш Хасавюрта бахана, вай тӀам тӀехь ду кхетахь вай дерриш а цхьаьний. Цара и соглашение подписать йина, Хасавюртовский соглашение. Естественно, хӀинца гӀазкхий журналист, тӀич-пич аьлла хьавеана хӀинца, как это так? Статус не определили, независимость не определили, закончили мир заключили, война, что была, хӀун яхьдина, пустую. Я, хӀинца суна хаа ма хаьа, сайн кунтахвеш. Я как командир, как они нас представляют, должен сказать, это неправильно. Мы будем требовать независимость. Мы требовали, и это самое, я считаю, ошибкой. Сан багара цхьа дош даьлча хьуна, хӀинца эцу меттехь дина долу, подписать дина долу соглашение, иза цара размыть йийр ю иза. Естественно, я осторожничаю, потому что суна хаьа цара хӀун дина. Ас цигахь боху ду, мы никогда не ставили цель сегодня, сейчас признать нашу независимость. Для нас главное сохранить, остановить войну, и дальше мы будем. Естественно, я поддержал президента, и решение моё, ас поддержать йина. Зелам хса вахайтан Аслану, Асланс подписать йина соглашение. Да, цигахь билгалъяьккхина яц, статус билгалъяьккхина яц, независимость. Но ас и озвучить ма диннехьа, а я уже подхожу к этому политически. Ас бах, да, мы сегодня не ставили такой вопрос. Тахана Лебедь не может признать нашу независимость. Мы сегодня ставили вопрос остановить войну. Так, дальше ма дира вай требовать. Мы-то пришли, оттуда пришли, мича даьхкира вай, к договору о мире. Те, которые сегодня меня обвиняют в том, что я вёл переговоры с кадыровцами или с каким-то, я лично со, Джохар Дудаев, 25 мая дуьххьара переговорщика в 95-м году ЗавгаевгӀаьц, АвтурхановгӀаьц переговорш йогӀайтниг со и, Имаев Ӏусман ву-кх. Джохар Дудаев тхойша йогӀайтан. В Грозном мы эти переговоры провели. Бугаев Абдулли, Магомадов Леча Дабачевич вари, иза хьавеана Семёнови, как глава этого региона. Тхо охьа хойшан, Джохарс дагӀа дагӀайтан, и переговорш вина-кх ас. Вы все эти наши переговоры, которые мы вели при Джохаре, при Зелимхане, при Аслане Масхадове, нохчий юкъахь боцуша, вай цхьа переговорш йина яц Москва кхаччалц. В основном мы всегда, с нами присутствовали чеченцы, которые сидели напротив нас. Тахана вай дӀадолийча, ас кхана, хӀинца нагахь санна, если вопрос станет вести переговоры, и туда они подключат кого бы то ни, естественно, я это сделаю. ХӀунда делаю? И процесс ю. Политический процесс и итоговый результат — это разные вещи. Да, политический процесс я вай АвтурхановгӀаьрца къамелаш дира, вай ЗавгаевгӀаьрца къамелаш дира, ХаджиевгӀаьрца къамелаш дира. В конечном итоге Ельцин, Масхадов подписали договор о мире. И политик, это и политический процесс. А и хӀуманаш лела ца дича, вайга пачхьалкх кхоллалур яц. Вай мостагӀа чӀогӀа луьра мостагӀа ву, а цу хӀуманна тӀехь вай ойла а еш, кхетам болуш дӀадаха дезаш ду вай. Тур вай лестина, тӀемаш вай бина, хӀинца тӀаьхьа йисина йолчу заманна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай тӀом бан а ца безаш, вай цхьа цӀий тӀадам Ӏамо а ца безаш, Дала мукъалахь, вай пачхьалкх маьрша-мера ер ма ю. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь. Вай цунна тахана дуккха а, вайн гуш хӀума а ма ду, вай дуккха а цигахь моменташ ма ю суна уьш ерриш а иза. Къаьстина камера тӀе суна йийца ца лаьа, но вай вовшахкхеташ, вай болх беш хилахь вайн, гур ду вайн, довзар ду вайн, Дала мукъалахь, дуккха а хӀуманаш. Теперь кхидӀа ца эгӀа, чтобы оставить вам время, Джамбулатах лаьцна кхин ца дийца, аса шен докладехь цо йина йолу заключение, вай цхьа а структура легитимный яц, и он предлагает создать общественную организацию для установления, восстановления легитимности структуры власти. ХӀара вай тахана бина болу болх буй, тахана лерина дийне хьакхаччалц вай бина болу болх, хӀара дӀа а баьккхина, цо предлагать деш дерг создать общественную организацию «Барт Маршо» из представителей, и в одном докладе он три раза себе противоречит. Идиговский принцип формирования он считает нелегитимным, но предлагает, кхо страница охьа ма ваьллинехь, предлагает сделать то же самое, только под эгидой «Барт Маршо». Только и кхин цхьа разница, и он говорит от представителей, там, от этих, от командиров, и структуру создать, и правительство ж вайн оьшуш яц. Название вуьйцу луш тӀаккха. Межправительственное правительство. «Барт Маршо» Ца кхетар со. А «Барт Маршо» вуьйцу название кхетар со. Не, не, ца кхетар. Цо оцу «Барт Маршоно» предлагать еш ю-кх создать межправительственное правительство, организацию, межправительственную организацию. Аш дукха дерш пропускать до ас. ХӀинца и единственный Имарат Кавказ бах цо. Иза ша болх бина боху цо по разоблачению, по развенчанию. Вай, хӀинца тхо ду цо дуьйцуш дерш. Вай, кроме того, что называли ФСБшниками и называть его проектом ФСБ, кхин цхьа а бина болх бац, оцу радикальный движение дуьхьал бина болх бац, да и не мог бах цо Закаев это сделать, потому что у него не было подготовки, чтобы противостоять этому. А я эту работу проделал. И дальше он утверждает, что хӀинца ас Докки цкъа а, ас публично цхьана метте а Докка ФСБшник ву аьлла, я ФСБ-н болх беш ву аьлла, ас цкъа а цхьана метте бага даьккхина дац. Ас Кавказ Эмират ФСБшный проект ю аьлла, хӀетахь аьлла, селхана аьлла, тахана ас и боху. И проект хилар бахьана, и сан хууш хилар, и Эмират Кавказ юкъ яккхале, оцу стага и заявление дӀадешале, ах шо хьалха, и хьуьлла Ӏаш волу Идрис вуй. Идрисиг, Идрис, сан Доккица йолу юкъаметтиг дӀахадийна Удуговара. Но соьгахь информация ю, сан Докки вешига, Батукаев Шамсуддига дӀакхачо езаш. Сан информация ю, чӀогӀа важная информация ю, вайн тӀоккха зулам хир долуш ду. Уьш балуш хьавар хир дарий, хӀара Бако ву хӀетахь. ХӀокхо элира, ша ахь аьлча дӀавогӀун, ша вахий, Шамсудди валуш дӀавогӀу аьлла, вай хӀокхарна кехаташ дахьийта. Масол валаве аьллера. ДагадогӀу, Идрис? ХӀокху Идрисий бен хьавар ца хила. Вахий паспорт ца хила, масолий цхьаъ ца хила, Шамсудди Батукаевна и цуьнан мажгина норвежца виза ца елла-кх. ХӀара хьавеана цига. Хьавеана, цхьана лесной доме вай дӀа а дахара. Хьоьца веана волу ши-кхо накъост. Ас хӀара Идрис охьа а хаийна. Идрис, хӀара вайна я кечйина ямартло ю хьуна. Докки куьйгашца, Докки цӀарах йойтуш а ю хьуна. ХӀара вай пачхьалкх дӀаяккха, гӀазкхаша дӀаболийна болх бу хьуна, и болх цара Доккина тӀе беш бу хьуна. Сан къамел Доккига дӀакхочуьйтуш дац, цуьнан къамел соьга хьакхочуьйтуш дац. Ас дӀадаьхьна долу, дӀадоьдуш долу къамел УдуговгӀаьрга валани, цара я дӀахадош, я сацош. ХьадогӀуш дерг хьадоуьйтуш, шайна луург хьадоуьйтуш, шайна ца луург хьа ца доуьйтуш. Иштта дӀахӀоьттина ду соьца йолу, сан гергара стаг хилла ву Докка дац. Сан гергара хилла стаг ву, соьца тӀам тӀехь хьалхара тӀом болчу хенахь соьна лаьттина ву, цул оцу юккъехь цо хӀуъу лелийнехь, ну, оцу тӀам юккъехь хӀинца и цӀахь кхолладелла долчу хьолана Ӏабдул-Хьалимиг суна и орденал сехьа а вара, хьо дехьа а вара, хӀокху пачхьалкхан низам тӀехь лаьттар ву аьлла а хета хьуна суна, и Докка вице-президент хӀоттаве аьлла, оцу Ӏабдурахьманига, вай Ӏабдул-Хьамиде и хабарш дӀакхетниг со ву. И оцу Ӏаш волчу вай вешина хаа а хаьа и вуйла. Иштта дӀахӀоттийна ву. Ну, сан зӀе хадийна уже Ӏабдул-Хьамид дӀакхелхинчул тӀаьхьа, начале сан цуьнан зӀе ю, ну, УдуговгӀара масол хьа а лаьцна, иштта, короче, караверзина сан. И вайгахь информация ю, и проект гӀазкхаша кечъеш хилар. И Имарат Кавказ, цара хьуьлла 90 годах дуьйна дӀахьайъина проект ю иза. Но сейчас они решили его реализовать хӀокху под этим самым, Докка а волуш дац. ХӀунда аьлча Ӏабдул-Хьалима вукхара иза аьттехьа ца дитина хӀинца. Цхьаболчу накъосташа до, иза необходимые меры, чтобы привлечь хӀун дина, бойцов сопротивления, Кавказский фронт. Бакъ дац иза. Ӏабдул-Хьалима иза дӀахӀоттийна даьлла дара иза. Цо Кавказский фронт открытый нет, Абдулхалим Зид, Кавказ совет алимов, совет алимов аьлла. Иза цо Стамбулехь билгалъяьккхина яра, Кавказских алимов, совет кавказских алимов. А дохк дӀахӀоттийна уже гӀуллакхаш яхьа бу, къеда волу Ӏарби Йомрза, и оцу ГКО юкъера дӀаваьккхара цара, Сараляпов Лёма ГКД юкъера, ГКО юкъера дӀаваьккхара, Совет алимов распустить йира. И уже было видно, соьгахь йолу информация, что подтверждается. Ас хьоьга и хабар дӀадийцира. Идрис, дийцира? Абу-Бакаран фронт коьртехь волчуьра и дӀаваьккхара. И дӀаваьккхара. Юха важа, оцу Бакур вада вина дӀавигийтина вийниг мила вара иза? Оцу ЦӀенца Адам вара иза? Адам вейтара, вийра. И дерриге хьал, хьуна гуш ду, ас хьоьга и хабар дӀаэлира, элира, и Кавказ цара и объявить дан 7-8 месяцев хьалха хӀокху стаге ас дӀааьлла ду, уьш и деш бу шуна аьлла. Шу соьца орцах долчу хенахь, это было уже спустя 7 месяцев, суна и хууш дара, аша и цо заявление дина аьлча дац. И Кавказ Эмират гӀазкхийн спецслужбийн проект яра боху ас хӀинца. Цхьа а никто меня в этом не переубедит. ХӀинца, я думаю, сомненеш йолуш болу нах, ша Жамбулат ца виснехь, кхин цхьа а висна моьттуш вац со. Если он и ещё кто-то, Мовлади, и вацин, ваша у цига Ӏаш бакъдерг дийча. Жамбулат яцар бу ФСБшна. А? Жамбулат яцар бу ФСБшна. Цо ас ФСБшник яра боху бах, ша и цкъа а аьлла дац бах, аса ца аьлла и цкъа а, ас дохк ФСБшник ву ца аьлла, ас и проект ФСБшник ю аьлла. Да? Ша оцу дуьхьал с первого дня. Вот иза боху цо, ша оцу гӀуллакхана дуьхьал лаьттина ву бах цо, тӀаккха вай цхьа а хӀума дина дац боху цо. ТӀаккха юха хӀинца 2017 год кхаччалца, 2017 год кхаччалца Джамбулат член кабинета министров ву. 24, номер 24, 1 декабря в 2014 году в соответствии с национальной политикой постановление правительства во имя Аллаха Милостивого, Милующего, постановление номер 24, в соответствии с национальной политикой развития научно-исследовательской деятельности и учреждения научных институтов соответствующих профилей, руководствуясь статьями 79, 80, 81 Конституции Чеченской Республики Ичкерия, Кабинет министров ЧРИ постановляет: первое, учредить Чеченский институт гуманитарных исследований имени Долхана Хажаева. Второе, утвердить положение о ЧГИ имени Долхана Хажаева. Третье, назначить директором Долхана Хажаева Джамбулата Сулейманова. Директору ЧГИ имени Долхана Хажаева Джамбулату Сулейманову разработать в течение двух недель штатное расписание, контроль за исполнением данного постановления возложить на министра культуры, образования, науки ЧРИ, вице-премьера правительства Иналбека. ХӀара о его назначении, хӀара положение. 14 год. А хӀара положение ю шуна, цо уже ас как второй пункт ас указать дина цуьнга, поручил ему разработать положение и штатное расписание. Цо подготовить йина, иза хан чекхъяьлла, хьайла хӀара положение ю. Подпись хӀара ю. Дата ю цуьнан? Дата ю, егги ас хӀинца дӀалур ю хьоьга, со просто цкъа ешна ваьлча ас дӀалу. ТӀаккха юха постановление, хӀара дӀаваккхар постановление муха нисъелла. ХӀинца и дуьйцур ду вай, тӀаккха дерриге а шен метте дӀахӀуттур. В 2017 году и вай йина йолу мероприятие яри, хьуьллехь хилла болу гулам, съезд яри. И съезд хиллачул тӀаьхьа вай зӀенехь а ду, хьан вогӀуш ву, дӀавоьдуш ву. Из член правительства, он остаётся членом правительства. Мы продолжаем работать. Ас цуьнга цкъа а элира, оцу накъосташка хӀинца мукъана съезд, гулам бина, шара дина, вовшах кхетий тӀаккха со цаьрца. ТӀаккха уже херъеллера тхойшинна отношенеш. Суна, цо сайна, цо сайн шалхонаш лелайо аьлла хийта суна, но подтверждение яц сан цунна хӀинца. Цо ша и дуьххьара цо диниг а, со хьуьнах лаьмнашка хьалакхайкхарий, полвторого телефон тоьхна. ТӀаккха юха шолгӀа хӀара и гулам бечу хенахь, 23 февраля, цо соьга и ца аларий, хӀунда аьлча соьца зӀене а волуш, буьйсанна, любое время связи а волуш волу стаг, хьайнех 23-го оцу кегийрхошца тхо гулам бан дена, леррина догӀу, хьуна хӀун хета аьлла, ала дехар дуй цу стага соьга? Не, со вала лууш велахь, аса соьца болх беш стаг ма вуй, сан подотчётный министр ву иза, дац, сан директор, сан член кабинета министров ву. Цо соьга ала ма дезий, ша и деш ву хьуна аьлла. Ас тӀаккха и ма де алахь, тӀаккха сан бехк хир бу иза, да? Цо соьга и ала ца олуш, и объявить ди, потом он мне говорит постановление отменить, и ас отменить ца йи. И оцу тӀера дӀа хердала доладелла-кх тхан гӀуллакх. Суна а цхьа шеконаш кхоллаелла-кх сан. Цо лелош йолу цхьа сайн чалхинаш лелайой те аьлла, шеко кхоллаелла-кх сан. ТӀаккха дуккха накъосташа соьга дийца а дийцинера, хьуна и ца войзу, хьуна иштта ду, вуьшта ду бохуш. Ну, цунна ца лаьа суна уьш дийца. Хьайн постановление ахь билгалдича дика хетара, массо а меттехь и де билгалдоккхуш, иштта шайн гӀора кхоччуш кепара арадохуьйтуш ваьлла. Йина и постановление и аьлла йина ма ю, чохь ма ю иза, ас просто хьа ца эцна иза. Оцу интернет чохь ю-кх иза. Массо а шайн далуш дерг ара а ваьлла, иза юха персонально для этой молодёжной организации публично сайн видео йи-кх ас. Ахь ладоьгӀнийла хаьа суна. Жоп ло цу кегийчу нахана. Арадовла, хьадахьа. Хьадахьа, элла ас и, оцу тобанна баркалла и вовшахтоьхна болу Джамбулатан цӀе а йоккхуш дац, оцу накъосташна, цунна Дела реза хуьйла и дар, оцу чохь ю-кх и хӀинца а хьажа йиш йолуш ю. Дальше цо хӀун до? Тхан хӀинца тхан юкъаметтиг дӀа муха ела? Вай правительство нелегитимный маца хила, и хӀунда хила? До этого времени ещё легитимный ду вай. Джамбулат декъаш ву уьш. Юха на август йо ша аьлла, цхьа мероприятие назначить йина цо, опять-таки цо соьга хӀумма ца хьахийна-кх цо хьокъехь. ТӀаккха юха окончательно цо и сентябрехь ерг цо йича, ас опять элира-кх цуьнга: Джамбулат, и хӀун ду ахь динарг? Ахь хьо соьца а, оцу берашца а, накъосташца а пачхьалкхан цӀарах хьо къамел дайта аьлла, ахь соьга айхьа ала аьлла, ас хьуна и тӀе а диллина, хьо воцург оцу юкъе ас цхьа а хьовза ца хьовзуш лаьтташ ма ду, хьо оцу накъосташа уьш, хьо царах суна накъостий беш вац, хьо царах мостагӀий беш ву. Хьо хӀун деш ву шега аьлча, хӀунда хӀинца соьга юха хаьа, хӀунда ца хаьа, а он мне говорит, хьайнех, хьуна и ца хаьа бахьа ца хьуна, уьш ца бойза, ша хьуний, хӀара уже тхо кхоъ цхьаьна а луш ду, хьуний царний юкъахь лаьтташ ву ша бахьа цо соьга. Ас бахьа, хьайн Делахь, пайхамарахь, хьо оцу юкъара дӀа а валий, и хьан чу хахкалахь суна уьш бахьа ас. Цаьрга шаьш деш дерг суна дайталахь, ма латталахь тхуна юкъахь, ас хьуна кхидӀа, хьуна юкъахь латта пурба ца делахь. Царний, хьайна, суна юкъахь латта пурба ца делахь. Юха и назначить ас бахьа, и хӀунда ца дина? И он мне говорит, хьенех бахьа цо. Паччахь вуй, цуьнга хӀума тӀаьххьара хоуьйтуш ма хуьлий бахьа цо соьга. И цуьнан дешнаш ду шуна уьш. Паччахьига тӀаьххьара хоуьйтуш хуьлу хӀума, цундела и хьоьга тӀаьххьара хоуьйтур ду-кх ас аьлла. И хьоьга ца олуш Ӏийна ша и шен дегга хьалха тӀехь даллалц. Ас эццахь, всё, Джамбулат. ХӀара дӀаделира кхидӀа. Цунна со паччахь воцийла а хаьа. Суна цунна со паччахь ца хетийла а хаьа. Иза явно лицемерие ю иза, дац? Явное лицемерие. Эццахь ас телефон охьа а йиллина, эццахь ас и сайн контакт чу цуьнан дӀа а яьхна, эццахь ас хӀара постановление ара а яьккхина, о его освобождении. Ха? Бадрудин. Иштта дӀаяхьийтан сан, дӀалан. И сан цо юха-юха хоьтту дела бахьа ас. Ахь хоьтту ца бахьа ас. Джамбулата ша ца бина бохуш дуьйцу дела бахьа ас. И юха постановление. ТӀаккха интернет чохь а ю шуна иза, дац? А? Дукха хан ю йолуш йолу. Число. Число дон, маца чу йиллина ю, маца опубликовать йина ю. Иштта оцу моментехь дуьйна дӀа вай правительство Джамбулатана нелегитимный хӀоьттина. ХӀинца, вежарий, ас кхин къамел, шу долуш делахь вопросан ас жоп лур ду шуна. Ас цхьа коьртачу декъехь, нисса ахь дийца ас хӀара, важа айса дийца кечдина долу ахь, ас сацадо и дистан билггал бакъдолуш, ас сацадийр ду иза кхидӀа, хӀунда аьлча вайн, вай ма-баххара цхьа масане хуьлу, ойла хийцаелла, я кхетта, ца кхетта, цхьа хӀума хилахь. Ну, Бадро, ас хьоьга цхьа хӀума ала сан. Просто ас хьо цара векал вина ваийтина волу дела боху. Цара векал вина вац, проблема ю кхузахь, проблема. Векал вина вар, вар, дӀа собар де, яра окху проблема. А, хорошо, а хьоьга ала ас. Хьоьга ала ас, хьо баш. Муртазали вуй. Ас дан дика дан къамел дӀадийр ду аьлча, Ахьмад ян къамел да Идрис. Со хӀинца кхийта со я. Ас ох Бадро кӀел ду, шайн хӀуна шайн Бадро дукхайн дуьйна вовш, кхуьнан дӀадийцай ца. Иза ду кхин тера. Со кхетта. Иштта кхин Ӏамлу баьсина со цу да, новкъа хьаво. Азам цу Алла су, шега дӀа, ша цомгуш ала. Жамбулат дикаш дӀа, ала векал вех, дӀа ала. Ну, вуш со барт наш, представлять деш векал. Нет, ца баха аса, хьо цара векал ца хьуна хьан ала аьлла, векал вина. ХӀинца ас хьайга ала аьлла, дӀа ала, ас хьо векал вина, цаьрга дӀа ала. А? А? И бина ас, а, цаьрга, Абдулбарига, Джамбулатига, вела, мила иза? Сайд-Ахьмадига, уьш кхоъ ву, суна хууш дерг. Сайд-Ахьмад связь кхуза я мишу. Ну, цаьрга цхьа хӀума дӀаала лаьара суна. Кхуза бахкар церан ца хила, аса айса эр дара цаьрга, уьш хилла яхьара. Нагахь санна, цара шаьш чу яьккхина йолу хӀара доклад ду, хӀара 50 с лишним страниц шаьш чу диллина хӀара доклад ду. Цара и доклад дӀа а ца даьккхина. Цара в пяти частях шаьш къамелаш деш, дина долу къамелаш дуй, со сийсазвеш, суна бухахь болу накъостий сийсазбеш, шаьш дина долу хӀуманаш цара юха дӀа ца дахахь, Ӏедал цӀарах хила езаш йолу реакци, ас цхьана кӀирнах собар дийр ду шуна, и цара оцу чуьра уьш дӀа ца дахахь, Ӏедал цӀарах хила езаш йолу реакци на все эти провокации, саботаж, наговоры, клевету, Ӏедал цӀарах хила езаш йолу реакци и хир ю хьуна. И цаьрга дӀаала. Мегар дуй? Дела реза хуьлда. Не, со цаьрца кхин цхьа хӀума дуьйцур долуш вац. Ас хьоьга бохург хӀун ду? ХӀинца ас дина долу къамел, хьажал, хӀинца ас дина долу къамел дуй? Нагахь санна, цара ас хӀинца дина долу къамел, цара хӀинца ас бохург, ахь бохург цара дӀааьлча, и ца дой, ас хӀара къамел чудуьллур ду, хӀинца айса кхузахь дина долу къамел дуй. ХӀара ас майдане доккхур ду, цара дина долчу къамелан жоп ду ас луш дерг. Ас хӀара майдане доккхур ду, тӀаккха оцу пачхьалкх цӀарах, Ӏедал цӀарах структуро против государства лелош йолу политикина дуьхьал бан безаш болчу балхана яккха езаш йолу гӀулч хӀара жоьпалла тхаьш тӀехь хиларе терра ас йоккхур ю-кх. Дика дуй? И дӀаала цара. Цара йистехь чуьйлуш яц цхьа видео. Ас юьллур яц, нагахь санна цара хӀинца айса дина къамел дуй, хӀинца царах лаьцна айса дина долу къамел дуй. Ас сацадо, ас опять-таки хӀара вайна юкъера хӀума сайн дерзийта луу дела, шу теш долуш ас баккха. И цаьрга дӀадаккха ала. ТӀаккха хӀара вайна юкъахь дуьсур ду, тӀаккха аша шайна долу-долчу хаттарна ас кхидӀа а жоп лур ду шуна, наха дан дезахь нахана а лур ду ас более конкретно. Но хӀинца айса ма-дарра, цхьа целенаправленно дина долу къамел дуй, оцу нахаца долу хӀума, сайн пачхьалкх цӀарах къасталуш долу хӀума, ас и сацадо на этот период. ХӀунда сацадо, ас хӀинца дуьйцур ду хьуна иза. Хьозал, вежарий, вай хӀара гӀуллакх лело, вай гӀуллакхана сагатло, 30 шо хан дӀаяьлла, тхо цхьадерш ву гӀуллакх тӀехь новкъахь, къанделла тхо, дакъа а делла тхо, кӀела а дисна тхо, цомгуш а хилла тхо. Массо а хӀума дараш а гина тхуна, массо а хӀума гина тхуна. Нагахь санна хӀинцачул тӀаьхьа вай дӀабеш болу болх, хӀара пачхьалкх, цхьанна суний, суна юххехь волчу масех стагний хӀара оьшуш елахь, тӀаккха иза вай цхьа хьааьлла, хьааьлчахьана иза вайна хуур ду. Амма хӀинца тахана аша дина долчу къамелаша вайна билгалдаьхнарг, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, ма гӀуллакхана сагатлуш шу хилар суна билгалдаьлла иза. ТӀаккха со оцу гӀуллакхах воккхавеш а ву. ХӀинца сан правительство цӀарах йолу предложени хӀун ю? Вай, Хьамзат, ахь дина долчу къамелехь тӀедоьзна а ду хьуна сан и дукхах дерг, хӀунда аьлча и ГКД кхоллар, ца кхоллар, ас сайн накъостий, сайца болу накъостий, сайна товш болу накъостий хьаэцна, вовшах тоьхна хилар, ас оцунна хьуна жоп делар, и хӀунда дира. Хьо юкъа вогӀуш верг бен сан юкъа вала йиш яц. Ас тахана, хӀара вай дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа, ас постановление принять йийр ю шуна, подписать йийр ю, хӀара нисса оцу ГКД декъашхой буй, уьш паргӀат буьтуш, за штат вывести беш. ХӀунда до, ас дуьйцур ду шуна. Нагахь санна хӀинца вай дуьйцуш долчу хӀуманна тӀехь вай барт хила. Хьамзат, хьайна, хьо велахь кхин а цхьаъ, шиъ, кхоъ, хьайн Муслим цӀарах болчу накъостий билгал а бахий, уьш а ГКД юкъа догӀуьйтур бу вай. Абубакар, хьо оцу ГКД юкъехь декъашхо ву, тӀаккха хьайца хьо ГКО юкъехь ву, просто хьоьга хаттар ца хилча, ас хьо юкъа ца вайтина, хӀинца тховса ахь дина долчу къамела тӀехь, тӀаккха хьайца цхьаъ велахь, шиъ велахь, кхоъ велахь, оцу юкъехь хилча хьайна бакъахь хеташ волу цхьаъ, шиъ, кхоъ стаг билгал ваккха, уьш вай юкъа бохуьйтур бу. Тархан, Аслан, Тарханиг дӀа а алий, шайна хӀокху вай беш болчу пачхьалкх бокъо, беш болчу гӀуллакхана тӀехь вай къахьега нах билгал а бахий, оцу цӀераш соьга хьалора. Зияддин, къаной ша, оцу ассамблея цӀарах, тахана шаьш лелош болчу некъа тӀехь, хӀокху пачхьалкхо бала шаьш болуш хиларе терра, Закаевс и диний, Закаев гоно и диний бохуш долу хӀума, и вай дӀахадийта, хӀара вешан юкъара белхи хиларе терра, хӀара вай юкъара бух вай ларбина шуна таханлера дийне хьаболуш. ХӀара вай юкъара хиларе терра, вайга хӀара юкъахь дӀакхехьийта. Цхьаьний дӀакхехьийта вайга. ТӀаккха ас харцо яхь гур ду шуна, ас ямартло яхь гур ду шуна. Со харцде ма волавеллинехь, со сацор ву аша. Со галвала волалахь, со нисвийр ву аша. Со ямарт хилахь, со вуьйр ву аша. Цхьа а аса, со хилахь, аса сайн цӀий хьанал дина шуна муьлххачунна. ТӀаккха со ша вита везачу хенахь, со паргӀат а вуьтур ву аша тӀаккха, дац? ХӀара хӀинцачул тӀаьхьа вай дӀакхехьахь, вай цхьаьний дӀакхехьа деза, со хӀара шуьца цхьаьний дӀакхехьа реза ву шуна. Но хӀинцачул тӀаьхьа нагахь санна вай цхьана бертан тӀе а ца догӀуш, хьо юххехь йистехваьлла волу стаг вуй, цо хӀуъа дийцахь, уьш вирах Ӏехахь, кхин лерг дуьхьал аса цаьрга дӀаузур долуш дац шуна, кхин милла стаг сайна тӀевагӀахь, маслаӀат де, барт бе, хӀара де, важа де бохуш, со хӀара вай беш болу болхана, вай отвлекать еш йолу маневраш юй, уьш кхидӀа ас лело йолуш яц шуна. ТӀаккха ас шайна уьш лело лаьа вай юкъадаьхкинчул тӀаьхьа. Шайн цӀарах я со паргӀат а витина дӀалелор ду аша, я аша и дӀакхехьахь, маслаӀат хилийта а со дуьхьал вац шуна. Но айса кхидӀа оцу нахе корта а белхош, уьш сайга а лебеш, со цаьрга а луьйш, хин доцуш ду хӀума дуй, со цхьа а тайпана шеко яц сан таханлерчу дийнахь. Саралепа вай бохуш тӀеван йиш йолуш стаг вац кхин. И вогӀур вац. Алхьамдулиллах, со харц хилахь, со воккхавер ву шуна. Идигов Ахьяд хӀокху пачхьалкхан низам тӀе а веана, хӀокху бух тӀехь дӀа къахьега йиш йолуш стаг вац, и цо хьоьгур дац. ХӀинца Жамбулатов тасабелла болу го буй, никогда в жизни хӀокху вай дуьйцуш долчу хӀуманна тӀе а баьхкина, хӀокху тӀехь вайн накъостий хила къахьоьгур долуш уьш а бац. КхидӀа болу накъостий, муьлххарг а хӀокху тӀехь къахьега лууш верг, уьш а цара хьегахь со харц хилахь, ас, Аллаху Ӏалам, суна хазахетар ду-кх, хӀинца и хӀара хила, хӀокху пачхьалкхан бух тӀе а догӀу, оха тхешан кхин куьйгалхо а кхача аьлла, уьш хӀокху пачхьалкхан бух тӀе берзахь, со и хаза а хеташ, тӀелоцур долуш ву шуна. Но и дийр ду аьлла, суна ца хета цара. ХӀунда аьлча шу хӀинцца-хӀинцца бен дуьйлуш дац, со и дан гӀерташ вала уже 17 шо дӀадаьлла. Почти 17 шо дац. ЦӀера дуьйна дуьйцуш ду шуна ас. А хӀара тӀаьххьара уже 13 шо дӀадаьлла. ХӀинца 14 шо кхочуш ду. Сан предложение и ю-кх. ТӀаккха вай и структура обновить йинчул тӀаьхьа, и ГК декъаш вай билгал а бен, вай обновить йинчул тӀаьхьа, массо а хӀума количество, хийца безахь хийцам, оцу положени тӀехь ян езаш йолу дополнение, изменение, и массо а аша изучить йина. ТӀаккха цул тӀаьхьа со хӀара сайгара дарж охьа а диллина, хӀинца вайн юкъера муьлхха а жима, хьекъале, могуш волуш волу стаг вуй, и хьалха а ваьккхитина, со дӀаваха а реза ву шуна. ХӀунда аьлча нагахь санна шуна со бахьана долуш, я сан цӀе бахьана долуш, нах хӀокху балхах къехкаш бу аьлла шуна хеташ делахь, ас АллахӀ чӀагӀо йо шуна, со юьстах а ваьлла, аша хьалха ваьккхинчу стагана со тӀаьхьахӀутту шуна. Сан хӀинца кхузахь Ӏаш болчу нахах сан цхьа а шеко яц. Аша духкар ду аьлла, я шу гӀо новкъах галдойр ду аьлла, мискъал зарратал сан даг чохь шеко яц, цундела ас паргӀатта аша билгалваьккхина стагана юххе охьахаа со реза ву шуна. И оцу хӀуманна тӀехь нагахь санна вай барт хуьлуш делахь, вай цхьа де делахь, хан елахь, билгал а яьккхина, аша хӀинца и шайн декъашхой, шайн цӀарах болу декъашхой аша билгал баьхча, постановление вай кечйина, кхана Ӏийча, кхана вывести за штат аьлла, и ас кечйийр ю шуна, а важа дерг аша и цӀераш хьаелчахьана, ас берриш декъашхой бийр бац шуна вывести, вай дан бакъо яц иза. Мы не можем распустить действующий институт власти. Но привлечь к этому институту людей вай и дан йиш йолуш ду. Оцу хӀуманна тӀехь, Идрис, и ю-кх сан предложение. ХӀинца аша бина болчу балха тӀехь, оцу везан волу АллахӀ Дала суна а хӀара вай чӀогӀа беркате ду аьлла а хета суна. Вай гӀо кхетар беркате ду аьлла суна. ХӀинца тахана санна юкъахь, юкъаметтигана, деш долчу къамелана, гӀовшашца болчу тешамна, безамна, иштта цхьа хӀара санна атмосферехь со хилаза билггал бакъдолуш дукха хан ю-кх. Цхьа а цхьа антагонизм яц кхузахь, цхьа а цхьа отрицательный флюидаш яц цхьаьнгара хьаоьхуш. Даго къобал, гича, бӀаьргана а хаза, лергана а хаза, иштта цхьа сапаргӀатдаьлла, хӀокху ши де даьккха ас кхузахь. И веза хинна волу АллахӀ Дела реза хуьлда шуна массарна а, хӀара гӀуллакх гӀо тоьхначарна, хӀокху гӀуллакх дӀакхехьначарна. Дала тӀаьхье беркате йойла.